Tipra Mothani kisu gunda bahini rok thangnai hothat khainai hamla khainai chini kormi rokno borokno butharnani uddeshe rowna rwinai jebhabe da, kudal, sabol, silai, pistol rok twlangwi jebhabe borok akromon khaikha. Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khnalaimani pandao patikha kirima singcha beremni chopropmung. Swbai sukrup khlaijakha kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Patimungo themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khorokchini BJP adong. Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamya koksilsamung yaksi Tipra Mothani phaising. Patimung koktwi sal diboro Khowai Asrambari Bidhan Sabhani Purbo Tokchaya amchaio. Haino hai Alliance Party ni adongrokni yago kaduli budok khlaijakha BJP bodolni adongrok. Abobo Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat khnamani pandao. Swbai sukrup khlaijakha BJP adongrokni kainwi malkhung tei kwbangma bike tei scooty. Patimungo themrangrokni yago chopropjagwi sago dukhu mankha khoroksni BJP adong. Borokni bisingo khoroknwini sak belai hamya. Borokno paithago Agartala GB sak hamnogo rohorjakmani koktwma. Tipra Mothani themrangrok bai chopropjaknani katinani bagwi sak baithangni bike tei scooty khibiwi watwi bising bisingo Bagrumbari khanani nangkha BJP adongrok. Keboba gulari bai kokjagwi sago dukhu mankha, keboba buphang bedek bai bujagwi bokhorok phatikha. Mann Ki Baat panda painani swkangno themrangrok bai chopropjagwi uri purui chakha Asrambari Purbo Tokchaya amchaini Mann Ki Baat khnamani panda. Nokphangrokni malkhung phano swbai sukrup khlaijaknani yokliya themrangrokni yago. আমরা প্রধানমন্ত্রীর যে প্রত্যেকটা মাসের লাস্ট রবিবারে যে প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত কার্যক্রম, এই মন কি বাত কার্যক্রম আমরা এই আমাদের আশ্রামবাড়ি বিধানসভার অন্তর্গত 30 নম্বর বুথে তকচাইবাড়ি, পূর্ব তকচাইবাড়িতে আমরা কার্যক্রমটা দেখতাছি। এখানে আমাদের কার্যকর্তা প্রায় 20-30 জন মতো আমরা প্রোগ্রামটা দেখতাছি। হঠাৎ করে প্রায় 11টা 20 মিনিট নাগাদ হঠাৎ করে ওই ত্রিপুরা মথার কিছু লোক, প্রায় 40 থেকে 50 জন লোক আইয়া এখানে আমাদের প্রোগ্রামটারে ভাঙচুর করছে। প্রোগ্রামটা আমরা ওই প্রোগ্রামের মাঝেই আমাদের কার্যকর্তার প্রায় 10 থেকে 15টা বাইক ভাঙ্গিয়া দিছে। আর আমার গাড়ি, আপনারা তো দেখছেনই আমার গাড়িটা কিভাবে নষ্ট করছে, কত ড্যামেজ হয়েছে। গাড়ি সব ভাঙ্গিয়া টুকরা টুকরা করে উল্টে দিয়ে গেছে। আর এখানে আমরা যে জায়গাতে প্রোগ্রাম করছে, ওই বাড়ির মালিক, এই বাড়ির মালিকের গাড়ি আর আমাদের কার্যকর্তা প্রায় একজনের রড দিয়া মাথার মধ্যে বাড়ি দিছে, আর দুই তিনজন মতো ইয়ের মুখের মধ্যে গুলি দিয়া মারছে, রাবার দিয়া। আর কয়েকজন আছে ইনজুর্ড, আর বাকি দুইজনের আমরা এখনো খবর পাইছি না, তারা কোনখানে গেছে। তারা মনে হয় জানে বাঁচানোর লাগে ভাগছে, এখনো আমরা খবর পাইতেছি না তারা। আমি তো এখানে সবাইরে চিনি না, কয়েকজন চিনি, আমি নামও কইতাম পারি না, চিনি কিন্তু শুধু মুখ চেনা আর কি। তো এই ঘটনায় আহত হয়েছে চারজন? প্রায় চার থেকে পাঁচজন মতো আহত হয়েছে, মানে আমাদের কর্মী আর কি। Kok silsamungni yaksi Tipra Mothani phaising. Patimungno twiwi dadak sidak Tipra Mothani phaising yaksi surkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma. Patimungno twiwi BJP ni kuchuk ojamarokni khunjuo twlangjakha hwnwi bo sakha Bipin Debbarma. Chini Bharat ha kotorni Pradhan Mantri Narendra Modi jini 124tomo Mann Ki Baat. Abo sudu sara Bharat borsho simi ya, chini Tripura rajyo o protyekta booth e abo rajnoitik bhabe, orajnoitik bhabe bibhinno jaga o club, school, omo hai jaga rogo bo Mann Ki Baat chini karjokrom wngwi tongo. To abo hai khaino chini Asrambari Bidhan Sabha ni bisingo je Purbo Tokchaya ADC village o, o karjokrom khlai tongma jorao je Tipra Mothani kisu gunda bahini rok thangnai hothat khainai hamla khainai chini kormi rokno borokno butharnani uddeshe rowna rwinai jebhabe da, kudal, sabol, silai, pistol rok twlangwi jebhabe borok akromon khaikha borokno butharnani uddeshe. To abo hai khainai chini satjon kormi, prai satjon kormi injured wngkha, aboni bisingo duijon belai oti maraktok bhabe borokni sago gurutor ahoto wngkha. Sombhoboto borok tak GB o bono refer khai rohorkha. To obossoi chini Mukhyamantri ebong chini Rajya Sabhapati ni nojoro twlangkha, o report rokno chwng rikha. Tabuk chini rajyoni ekta protinidhi dol bo thangnai, je somajo abo hai khe usringkhol bahini, gunda bahini je Tipra Mothani babe jebabe hamla hujjoti khai tongo, borokni je khomota thajaknai kirijagwi borok jebabe ahai khe chesta khai tongo tabuk, abo nischoi kammo ya. Ekta rajyoni shanti shringkhola no nosto khaina bagwi kisu somajni, mane, jara gunda bahini borok chesta khai tongo, bahai khe je BJP no bahai khe durbol khaimana bagwi je chini kormi rokno hamla khainai Tipra Mothani kisu jubo gunda bahini rok thangwi hamla hujjoti khainai tabuk omo hai boyaboho obostha. To ekta desh ni prodhan montri jokhon Mann Ki Baat bo suru khlaio, bo sudu BJP ni uddeshe kok saya, somogro Bharat borso ni bagwi, somogro Tripura bagwi, abai khai bo kaisa desh no sombodhon khai Mann Ki Baat o. To abo belai lachingma singcha, jara tini Tipra Mothani gunda bahini rok je slogan rikha je ADC o kono Modi ni kok choliya, ADC o kono Modi ni Mann Ki Baat onusthan khnariya, abai khe jara sanai rokno ang dikkar janogo, protibad janogo. To chini mananiya mukhyamantri no chwng abono koboknai je taratari joto sombhob borokno arrest khainai, ain ni bicharo prabdhano tuna bagwi ang request khainai. Patimungno twi belaino tungphlajak Ashrambari amchai. Kuchuk beremni kainwi party ni neta montri rok khe kwchang khotolo achugwi kwthalai salbrumno cha coffee nwnglainai. Phiyaba hachugo hwnkhe Tiprasa bai Tiprasa choprophlaiwi bokhorok phatilainai. Abono Tripura hasteni Tiprasa rokno sokomornani tabukni politics. Je o politics no buchinairok borok jotono party ni flag yakarwi achukkha nogo tini. Bureau Report, Chini Khorang.